kogén cara nanang. Gagané bakat milu suba bakat dia. Nanang masih suba bakat. Méméné suba bakat isi. Tiang madan Ketut Danti. Anaké ngorahang titiang pianak ané tusing ida-ida. Koné titiang tusing nawang dija kawitan titiang. Koné titiang tusing nawang dija mus titiang mati. Jelema-jelemané ento setata masesimbing. Titiang cara tatu beruk, ning ngaé bengu umah tiang. Prajani makejang aku tusing nawang. Prajani makejang ngejoh. Prajani makejang magedi. Prajani makejang ngelai. Kéwala nagih ngedung tanah duang bidang. Kelahang tiang. Koné ulian tiang tulah tekén kawitan, tulah tekén lelangit. Tiang keponggor. Yén Tut Danti bareng mati, pasti ba awaké ngelah tanah ini. Mih saja, jelemané to né koné mati. Wih, dija jelemané to? Kanti suud awaké mangamah sampi, kondén masih gaénanga kopi. Gedeg bana basang awaké né, kakalin malu jelemané to. Pasti ba dini mamules jelemané né. Ba tengai sing bangun-bangun. Bang bané. Walo, apa kal tawang? Kija icang kal ketundén. Né umah icangé masih nuncah uli bapa. Bapan cené, suba dadi abu, suba dadi angin, suba dadi ya bapan cené. Bapan cené ba, suba mati. Bapan icangé mula suba mati, sing ada nyelegodog dini, kéwala icang nunglah hak atas umah ini. Eh, lua lebihan munyi. Bungut icangé nak mamunyi beneh, sing cara Pak Yan lebihan munyi. Patuh ba cai cara bapan cené. Temah pitra. Tusing ja temah pitra. Kéwala bapan icangé temah jelema. Jelema ané munyiné nyakitin cara Pak Yan. Babadikan ngaba bungut. Kado cai kuliah di sastra kuno. Bat-bat leluhur cai sing bakat baca. Krana icang nawang, icang sing belog ajum cara Pak Yan. Ririh, iban cené. Suba kudang langkat cai man madungangan. Mara masuk kamu to. Kondén ten cai ngasanin pola makecotan. Setondén Pak Yan ngecotin pola icang ini. Uli kadituan bapan icang lakar ngecotin pola Pak Yan. No! Pak Yan ya budak. Matimu, mati. Wah, Pak Yan matimu. Tegen cai. Manusa cara kéto, patuh dogén cara nanang né. Belé-beléné suba katetelu bakat matiang. Nanangné suba masih bakat bangkang. Méméné suba kagisi. Kéwala, nanangné to beler sajan. Makejang tanah warisané né, panakné bang, tuara banga méméné. Luané to mula ngeli kadin. Yén matiang, Bes sinah. Yén anténang, sing ada nak muani nganggoang. Gobané bocok cara batu bulitan. Apa kagaé di uyut kéné, Yan? Wis, ngaget ngok céjal. Basang ené suba mauledan gati nepuk ponakan ento. Apa makada? Ponakan ené jegég ngelolet ento. Nih, uli dija tekané jegég ya? Lua lebihan munyi, sing nyandang ban tuturang. Amun to i déwék ngrunguang, sing ten ada walesané. Pé, yén dadi rerama muani, mula kéto sing. Ih, dija ada unduk, dija maan unduk munyi kéto. Yan. Manusa sing ja ngidang maksang keneh tekén manusa lén. Yén maksang ento, marikosa adané. Marikosa keneh adané ento, Yan. Wih, manis munyin céné, Jal. Apa lebihan tuak? Yén tuak mula manis. Nanging, pajalan idup Wayané agak paitan, Gus. Wih. Nah, sing kéné sing kéto wis strés dini, ya. Dadi ngidih tulung. Béi. Saenon icangé mangkian, kal tulungin, Yan. Apa séto apa? Matiang jep. Matiang jep ponakan cang ento. Tapi dadi jalané alus nih. Jalan alus apa cang ketundén, Yan? Mantrain. Mantrain ponakan ento. Béi bungut cainé, Yan. Aké sing bisa nguda. Mediolas gati. Mediolas gati ragané. Men yén suba, apa lakar icang bakat? Wih, tenang. Juang ja atenga tanah warisané Luh Danti to. Kebang ja raga. Cai mula seken jelema, Yan. Urusan kawitan dan ganti ngematiang jelema. Cai sing nawang. Cang sing nyak ulian jelema abesik keluargan cangé di benyah. Yan. Cai ané belog. Nak mula kéto peduman. Tong udang cai ngalih ané anyar. Coba yén cai nyak nuutin, suba pasti cai banga gelahné Ketut Danti to. Wis, da liunan munyi ja. Pokokné ngidih tulung pang mati. Manusa mula ada-ada dogén. Suba napetang ané pragat, jani ngalih ané anyar. Buin majumu, seken manusa demen ngalih ruwet. Pih, bén mani, mati jelemané to. Kéngkén né carané harus mati jani jelema. Wih, semengan ba ada kopi, jemet masih luané to. Maribi ajak uyut. Nah, bang dén, karabus sambilang ari. Adi jelék né ya. Duh, jani mari ya, sedeng nauna ba pules né. Magaén ba pragat makejang. Jani pules mah. Jasanya. Krana icang nawang, icang sing belog ajung cara Pak Yan. Ririh, iban cainé. Suba kudang langkat cai maan madugangan. Mara masuk kamu to. Kondén ten cai ngasanin Polo makecotan. Setondén Pak Yan ngecotin Polo icang né. Uli kaditu Bapak. Bapan cainé, suba dadi bapan diken ngaba bungut. Suba dadi apa? Kado cai kuliah di Santa Cruz. Bapan cainé. Bat-bat leluhur cai sing bakat baca. Suba mati. Bapan icang mula suba nyelegodog dini. Kéwala icang nunglahang atas umah né. Ajan manusa lebihan keneh. Matungkas ngajak nyama, payu dadi abu. Dija ké kawitané? Tuah di batis bapa lan méméné. Yén dot ngalih lelintihan, kawitan manusané tuah abesik. Ditu di Pacitan, madan Ida Betara.